Dai ragazzi, forza Rucco! Dai, Andiamo. Insieme! Insieme! Andiamo! Dai, Matteo! Forza Rucca! Senza pazienza. 48 a 22 per San Vendemiano. Bravo! taglio fuori. Bravo!